Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumi Beyoncé Haunted music videomi pinnersaqqanera atisaat issuakannerlugit isumassarsiorfigalugit videoliussuunga. Neriuppunga nuannarissagit, aallartiinnariarta. Aallaqqaammut Maybellineminngaanneersoq Color Tattoo 24 Hour by Eye Studio. Taava qalipaataa 40 Permanent Taupe imaattoq. Taava formissaa inississuara takusinnaavat illuatungaanut ima iluarsereersimagiga. Taava børstiarannguaq atorlugu inississuara. Taava massakkut Poison qalipaat Vice-minngaanneersoq atussuara, imatut qalipaateqarpoq. Taanna qasiusattuuvoq, qillalaartunut ulikkaartoq tungujortumik undertoneqarluni. Taava børste E55 atussuara. Taava uanga isima formia malillugu inissippara, isippit formia maliinnassua tulluarnerpaanngorlugu. Taava taarpallaalaariarmat Madness atorlugu una tungujortoq atussuara, tunutsiinnarlugu børstera. Tungujortoq qillalaartuuvoq, una qalipaataa tungujortorujussuaq. Taava qaavanut inississuara naqqani. Taava taamaaseriarlugu e.l.f.-iminngaanneersoq Long Lasting Lustrous Eyeshadow Party, qalipaataa ima siliuppoq, eqqumiikajaartoq, sianilliuteqaruit ima ittumik atorsinnaavaa, sianilleq. Una sukkulaasarlia sølviuvoq, taavalu EcoToolsiminngaanneersoq concealerimut børste atorlugu ikkutiinnassuara qaavanut. Taavalu isima aallartiffiata nalaanut. Taava børste aatsaannguaq atugara tungujortumik atorlugu akulerullualaassuara. Taava tungujortoq Madness atorlugu qaavatigut inisseqqissuara. Taava akulerussuutilaassuara sinaatungaa immannguaq. Taava børstiarannguaq akulerussuk imaattoq tigoriarlugu. Una qalipaat Rewind atussuara, sukkulaajusaq nillertuuvoq una. Taava isima qalipaat ikkussama sinaanut inissitsiinnassuara. Taava isima ataanut nakkaannikut børstimik imaattumik atorlugu piiaannassuara. Taava børsteerannguaq imaattoq mikisoralaannguuvoq. Taava Rewind atorlugu isima ataa tamakkissuara. Taava taama tunutseriarlugu Madness atussuara isinnut qaninnerpaanngorlugu. Taava børsteerannguaq aatsaannguaq atugara uunga atorlugu akulerussuutissuara. Taava streg sunaluunniit qernertoq atorlugu isip vandlinjetigut qernertunngorteriarlugit qulaa siulliullugu. Taavalu isima qulaa aamma stregissuara. Taava nuuttut tuuliaassagaluaruit wet bead atorlugu tuulaaginnarsinnaavatit. Taava isima ataaniittut peeqqilaassuakka. Taava massakkut Makeup Geekiminngaanneersoq Corrupt qernertoq taakku, ima qernertoq eqqartortorujuara una. Taanna atorlugu stregera qalleqqilaassuara una qernertorujussuugami isikkoq qaammartittarami. Nakkaannikut aamma piiaqqilaassuakka. Taava massakkut iligasassuakka. Taavalu mascararlu, mascara atussuara Clumpify ima Max Factoriminngaanneersoq. Taava EcoToolsiminngaanneersoq børste imaattoq tigoriarlugu Habit atussuara, amima qalipaataata assinga qillarinngitsoq imatut qalipaateqarpoq, aappalungajallunilu ima orangeangangajappoq, kisianni orangeanngitsoq Peaches. Peachy pink. Taava highlightsu. Taava tarrarsuup ungasinni isigalugu assigiinnerulaartigissuakka, takusinnaavara equngavaattut. Habit, Rewind sukkulaajusaq atornikuusara atorlugu allanngortilaaginnassuakka allanngorujuttariaqannginnami isikkui assigiikannereerami. Tungujortoq nuiserpiannginnerummat illuatungaani nuiseqqilaassuara. Ja. Taavalu akulerutseqqilaarlunga. Taava massakkut foundationissuunga, kingusinnerusukkut aatsaat foundationilerpunga, nakkaasaqattaarnikuummata qalipaatit, allatut inississuunikuuakka, ilaanni nakkaalaarsinnaasarama taamani anillangatigisumik qalipaateqartikkaangakkit. Foundation atussavara, Diorskin nummer 20 Forever. Taava amera pereeriarlunga qallukka pipallalaassavakka inissittuusilaarneruniassammat. Taava massakkut qimeriakka, qallukka inissilaassavakka, imannak inissittuaannanngilakka, kisianni Beyoncé tukatsittaramigit, uanga tukatsikkuminaattorujussuupput inisseqqalluartangaarami. Taava atussavara nummer 500, imaattuminngaanneersoq, Rimmel Londoniminngaanneersoq. Aappaluttaartuuvoq. Massakkut Juliet tigussavara L'Oréaliminngaanneersoq. Caris, sorry. Massakkut cool bronzeri atorlugu kiinaa kissassilaalerpara contourinngikkaluarlunga. Taavalu qingara contourilaarlugu. Cool bronzeri suli atorlugu. Taava Chaneliminngaanneersoq atorlugu pudderi qallilaassavara amera tamaat. Unnuk naallugu ataniassammat. Taava misigisimagama highlighternera qanoq qallumma ataani annikippallaartoq børsti una atorlugu sakkortusilaalerpara. MAC-iminngaanneersoq Brulé atorpara. Taava piffissaqannginnama nujakka aaqqissuunnissaannut qanoq finger waves sanajuminaatsorujussuugami aamma qanormaa sungiussisimasariaqarami sananissaanut taakku sanalinngilakka kisianni misilissinnaagaluarpara kisianni piffissaqanngilanga. Taava attuutilluinnarlugit qiliinnassavakka nujakka. Taava teqqalasortannguit uuminnga tutseqqaalaassavakka, una Heat Defense-iinnaavoq. Imaammat piumaguit aamma tutsissinnaavutit. Qaninnersiuinnarpara. Taava suli aaqqitassaqarpoq, aaqqissinnaavutit qallukka misigisimavunga. Kusanarpallaaratta arra qalleqqilaalerpakka. Qallup piareerpata taava tassunga naammassissuara. Immiussorinikuugaluarakku naanera immiussimannginnakku kisianni qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarisimassagitit, nuannarigukku likerniariuk. Takoqqiliivippugut. Bye bye.